intervensi Iya. terhadap program tersebut. Program tersebut. Tetapi sepertinya ada kendala nih Bang. Kira-kira Karena apa, Cak? di tahun ini sepertinya ada yang namanya efisiensi anggaran kan. Oh. Pemirsa Davika TV yang budiman dan berbahagia, kembali lagi di segmen yang ketiga. Kita akan masih membahas tata kelola kota berbasis ramah lingkungan dengan Bang Watoni Nurdin, seorang tokoh yang cukup mumpuni. Beliau adalah seorang doktor, haji, dan pakar hukum. Tadi sudah disampaikan bahwa dibutuhkan tim investigasi terhadap masalah banjir dan kumuhnya kota Bandar Lampung. Karena berbasis ramah lingkungan, tentu terintegrasi juga dengan bagaimana dengan ruang terbuka hijau. Dan pada saat ruang terbuka hijau, maka akan menyisir juga ke perumahan-perumahan yang baru dibangun, akan dibangun, apakah sudah sesuai dengan spesifikasi persyaratan yang merupakan keharusan yang harus dipenuhi oleh seorang developer atau pengembang, tanpa mengurangi kesempatan kepada mereka yang mau berinvestasi dan mengembangkan kota Bandar Lampung menjadi lebih baik. Bang, tadi terkait dengan sampah, terkait dengan banjir, ini kan tentu berdampak, Bang. Ya. Ini kita belum ngomongin dampak banjir yang merusak infrastruktur rakyat kita. Bahkan kadang-kadang rakyat itu hanya dijadiin objek. Dijadiin objek karena kena banjir, dicari orang untuk mencari simpati dengan membawa sebungkus super mie, sekilo 2 kilo telur, dibagi ke mereka. Tetapi tidak pernah dituntaskan masalah sebenarnya yang harus diselesaikan sehingga masalah tersebut tidak terulang. Dan rata-rata korban banjir ini adalah kaum marginal, orang miskin, miskin kota, kaum migran, dan lain sebagainya. Nah ini kan, mungkinkah pemerintah kota berkoordinasi dengan pemerintah provinsi untuk menuntaskan ini? Dan kalau bisa kita dorong supaya mereka bisa melakukan program terintegrasi antara pemerintah kota, provinsi, bahkan pusat untuk menuntaskan masalah banjir yang mengancam Bandar Lampung. Yang mau nggak mau, banjir ini kan sangat banyak problemnya. Sampah karena menyumbat aliran sungai, aliran air, dan lain sebagainya. Tentu ini kan nggak bisa diselesaikan satu-satu, harus terintegrasi tadi. Mungkinkah ini akan bisa terlaksana dengan pola-pola yang, ya ini kan 5 tahun berkelanjutan nih. Betul. Banjir ini setiap tahun terjadi. Tetapi herannya rakyat dengan mudahnya melupakan kejadian-kejadian ini. Apa sih sebetulnya yang harus dilakukan oleh masyarakat, oleh rakyat ini, supaya mereka mau turun memperbaiki itu semua? Yang pertama tentunya masyarakat harus peduli. Peduli terhadap kehidupan mereka sendiri. Yang kedua, mereka harus menuntut kepada pemerintah untuk adanya sebuah aturan yang menjadikan mereka menjadi tertib. Kalau itu tidak ada, maka ini tidak akan ada perubahan. Iya. Nah, kalau misalnya antara peraturan, kemudian etika masyarakatnya dengan pola hidup masyarakatnya itu akan sejalan, nantinya dia akan terkelola secara baik. Jadi mereka butuh lingkungan yang baik, maka dibutuhkan satu aturan. Nah, dengan aturan itu menata pola hidup mereka. Itu akan terjadi. Contoh Singapura yang kita pernah datang.
Singapura itu membuang air liur sembarangan aja tidak boleh. Nggak denda ya. Kena denda. Jadi Singapura itu terkenal dengan negara denda. Sehingga dia terkonsep masyarakatnya jadi tertib. Ada daya paksa. Nah kita ini tidak. Kita ini ada aturan tidak dijalankan. Ada aturan dibiarkan saja. Sementara dinas terkait itu ada. Jadi fungsinya apa? Dan peraturan itu ada. Ada peraturannya. Pemangku kepentingan ada. Ada. Tetapi tidak dilaksanakan. Tidak. Anggarannya ada. Anggarannya ada. Nah itu. Jadi saya berpikirnya kemana tanggung jawab mereka? Apakah mereka tidak bisa menjabarkan tupoksi mereka? Tugas dan fungsi pokok mereka. Nah ini menjadi persoalan. Tadi sudah ada yang namanya perda tentang pelarangan pembuangan sampah. Tidak pada tempatnya. Iya, tidak pada tempatnya dan di daerah aliran sungai. Tetapi banyak orang dengan sengaja itu didiamkan. Sepertinya pantangan lihat tempat sepi, terbuka, semua orang membuang sampah di situ ya Bang ya. Iya. Jadi ruang terbuka hijau itu yang disampaikan oleh Cak No bukan harus membuat sebuah ruang yang besar, tidak. Nah. Di Jepang itu di kota-kotanya itu di sepanjang jalan ditanami tumbuh-tumbuhan. Itu sudah ruang terbuka hijau. Nah, kalau memang mau jadi ruang terbuka hijau bisa digunakan manfaatnya untuk rekreasi, maka dia berupa ruangan besar. Ini fungsi daripada ruang terbuka hijau itu, satu, mencerahkan kembali udara, kedua, menjaga lingkungan biar sejuk, dan yang ketiga juga menjaga lingkungan sehingga yang namanya flora dan fauna itu bisa terjaga. Nah, hal tersebut ini tidak pernah dilakukan oleh pemerintah kita. Oleh pemerintah kita, kenapa saya katakan pemerintah kita? Kalau dari pusatnya ada pengawasan sampai ke daerah, yakin itu akan bisa berjalan. Tapi kalau misalnya pusatnya sendiri berjalan sendiri, daerahnya berjalan sendiri, ya untuk apa ada yang namanya tata ruang terintegrasi itu? Kalau misalnya seperti itu. Padahal tata ruang terintegrasi itu antara pusat dengan daerah harus sejalan. Nah, yang kedua, ruang terbuka hijau itu juga harus dilengkapi dengan yang namanya lubang biopori. Sehingga jika ada air yang berlebihan, volume air yang berlebihan, dia akan menjadi resapan. Dan itu akhirnya mendatangkan manfaat terjadinya ruang besar di bawah tanah itu, yaitu persediaan air tanah. Nah, ini yang harus dilakukan. Tapi kita sebenarnya dengan biopori itu, lubang biopori itu sangat murah. Itu tidak terlaksana. Kemudian di perumahan-perumahan juga bisa itu dilakukan, lubang biopori itu diperbanyak. Itu menghindari adanya kejenuhan di dalam tanah sehingga dia akan menampung air itu sendiri. Nah, ini menjadi penting sebenarnya untuk pemerintah mulai menggalakkan hal-hal seperti ini. Apalagi yang disampaikan Cak No tadi, kira-kira pemerintah ini memahami nggak sih konsep pelaksanaan mereka? Nah, cuma saya kemarin melihat pemberitaan antara wali kota Bandar Lampung dengan gubernur jalan bersama meninjau daerah banjir. Wakil Menteri Lingkungan Hidup sudah turun juga waktu itu di daerah Teluk Betung. Kalau ini cuman hanya mencari seremoni lip service saja, ya nggak ada gunanya. Tetapi kalau ini bisa dijadikan sebuah kertas kerja, saya yakin bisa menanggulangi. Jadi dana pemerintah pusat bisa ditarik. Yang kata Cak No tadi ada efisiensi itu, ini tidak berlaku efisiensi di sini. Karena ini lebih mementingkan kepada kehidupan masyarakat. Yang diefisiensi itu adalah perjalanan, kemudian pembelian ATK yang berlebihan, kemudian seminar-seminar di ruang-ruang hotel mahal,
Padahal kan kita punya ruangan masing-masing. Nah, hal-hal yang seperti itu yang harus dilakukan. Jadi, gunanya kunjungan itu membuat sebuah kertas kerja. Nah, artinya mereka akan berkomunikasi, Ya, berdiskusi, membuat program bersama bagaimana mengentaskan masalah ini, menuntaskan masalah banjir. banjir di Bandar Lampung ya. Baik Bang. Pemirsa Davika TV, segmen selanjutnya tentu akan lebih tajam dan kita akan berikan trik kepada masyarakat apa sih hak-hak mereka yang bisa dilakukan sehingga akan betul-betul menjadi perhatian daripada para pemangku kepentingan baik wali kota maupun gubernur. Jangan kemana-mana, tetap di Davika TV. Pemirsa Davika TV yang budiman dan berbahagia, kembali bersama saya Sumarsono Cakno dalam acara Cakno Talk yang membahas terkait banyak hal politik, pendidikan, pertanian, kesehatan, dan sosial budaya. Kita lanjutkan tadi Bang Watoni. Tadi Bang Watoni sampaikan sempat ketemu antara Menteri Lingkungan Hidup, Wakil Menteri Lingkungan Hidup, kemudian gubernur dan wali kota terkait banjir di Bandar Lampung. Gubernur baru nih. Ya. Wali kota baru dilantik yang kedua. Wakil menteri baru. Tentu mereka butuh juga kan membuktikan janji-janji saat kampanye. Iya. Menurut Abang, mungkinkah mereka sudah merekam kejadian tersebut? Kemudian seperti yang kita diskusikan tadi, membentuk tim investigasi secara terintegrasi untuk mengatasi banjir dan kekumuhan Bandar Lampung. Kalau itu memang dipersiapkan kunjungan itu dalam rangka mencari akar masalah dan pemecahannya, saya yakin dia membawa tim lengkap. Gitu ya. Nah, tetapi kalau hanya sebagai lip service, maka ini ya kita tunggu saja. Artinya tidak akan ada pemecahan. Nah, saya berharap pada konsep yang terbaik. Mereka membuat tim lengkap sehingga mereka akan melakukan sesuatu yang bermanfaat buat menanggulangi banjirnya agar tidak terjadi lagi di masa yang akan datang ya. Nah, hal tersebut ya tentunya juga harus dikontrol oleh masyarakat. Salah satunya masyarakat harus selalu berani menyampaikan pendapat. Koreksi terhadap masyarakat itu kepada pemerintah itu mempunyai hak. Itulah hak warga negara ya. Mempunyai hak yang sama baik itu si kaya maupun si kurang mampu. Jadi itu sebagai warga negara kita mampu untuk. Artinya setelah rakyat sebagai warga negara sudah melaksanakan kewajibannya dengan membayar berbagai macam pajak, maka negara berkewajiban memenuhi kebutuhan demi kesejahteraan rakyatnya. Kan begitu Bang ya? Betul. Sementara kita sama-sama ketahui, setiap tahun Bandar Lampung itu berulang Iya. banjir yang seru sedap dinikmati oleh kaum marginal tadi, kaum migran tadi, orang yang sengaja termarginalkan atau memang dimarginalkan karena tidak juga dientaskan dari kemiskinan tadi. Sementara sesuai dengan mukadimah Undang-Undang Dasar, negara wajib mensejahterakan rakyatnya. Tetapi ini yang jadi masalah, rakyatnya bukan tambah sejahtera, tetapi semakin sengsara. Karena itu buktinya, setiap tahun kena banjir. Baru terbeli alat elektronik, misalkan TV, kebanjiran, rusak. Terpaksa besok beli lagi. Kredit lagi kan. Nah inilah problem yang selalu terulang dan mudah-mudahan kita doakan. Kita doakan mudah-mudahan beliau-beliau
yang sudah terpilih yang kedua kali untuk wali kota, dan gubernur yang masih energik, muda, terpilih menjadi gubernur, dan tadi wakil daripada Menteri Lingkungan Hidup yang hadir di Bandar Lampung, itu bisa membuat harapan baru kepada para masyarakat yang termarginalkan tadi. Dan yang terakhir, Bang, apakah ada sih upaya hukum yang bisa dilakukan oleh masyarakat ini terhadap para pemangku kepentingan ini? Pengambil kebijakan yang menguasai hajat itu orang banyak ini. Ya, jadi negara kita memang sudah ada satu aturan yang mengatur tentang penegakan hukum untuk kepentingan masyarakat banyak, yaitu gugatan class action. Nah, gugatan class action itu kan jelas gugatan perwakilan. Jadi siapa yang dirugikan itu bisa diwakili oleh beberapa orang yang mempunyai masalah yang sama, yaitu dirugikan oleh akibat banjir yang tidak mampu dikelola oleh pemerintah. Masyarakat bisa melakukan itu. Dan mereka akan minta ganti, misalnya satu, adanya kerusakan elektronik, kata Cak No tadi, TV, radio, kulkas. Yang kedua, kendaraan bermotor misalnya, motor, mobil. Bisa surat-surat yang basah. Itu yang ketiga, masalah dokumen ya. Dia harus mengurus kembali. Nah, hal-hal ini contoh kecil. Tapi itu pernah dilakukan itu oleh masyarakat Indonesia, yaitu di daerah Jawa Timur. Waktu itu yang menggugat Walhi sebagai perwakilan penggugatnya, yaitu class action. Nah, ini kalau misalnya pemerintah sampai digugat, pengadilan bisa mengabulkan loh gugatan daripada masyarakat ini. Ya. Karena apa? Karena buktinya memang masyarakat sudah membayar pajak. Masyarakat sudah artinya memenuhi kewajibannya. Lah, haknya mana? Ketika haknya dia tagih, tapi yang terjadi adalah bencana yang datang. Jadi itu bisa dilakukan oleh masyarakat apabila masyarakat merasa berkepentingan untuk meminta pertanggungjawaban daripada pemerintah. Jangan disepelekan oleh pemerintah. Pemerintah itu harus melihat kembali produk kebijakan yang ada, yang harus dia tegakkan dan dia harus implementasikan. Nah, ini menjadi penting. Jadi hati-hati terhadap para penguasa yang bersentuhan dengan kepentingan masyarakat banyak. Masyarakat punya yang namanya hak untuk melakukan gugatan secara hukum, yaitu dengan class action. Artinya sangat terbuka itu, Bang, ya? Terbuka. Sangat terbuka, sangat memungkinkan, dan diatur dalam perundang-undangan kita. Betul. Artinya masyarakat, kalau saya lebih mendorong kepada masyarakat untuk melakukan itu. Melakukan class action, menggugat karena hak-haknya terabaikan. Ya, kalau ini tidak terjadi pembenahan, ke depan terjadi lagi, saya berpikirnya masyarakat akan melakukan. Ya, kita dorong aja, Bang. Karena jangan hanya mereka setelah terpilih, ya kan, diambil hak-haknya dengan berbagai macam cara, bahkan yang macam-macam itu, sementara rakyat kita tetap termarginalkan. Tidak ada peningkatan ekonomi, tingkat peningkatan intelektualitas, dan lain sebagainya, merupakan hak-hak mereka sesuai dengan Mukadimah Undang-Undang Dasar 1945. Cak No, kalau suatu hari ada kesempatan melihat masyarakat Kota Bandar Lampung tinggal di bawah jembatan di Jalan Raden Intan itu, membuat rumah, kalau dia banjir dia lari ke atas, itu coba suatu hari diinvestigasi. Di mana itu, Bang? Di Jalan Raden Intan depan Jalan BRI. Raden Intan depan BRI. Ya, ada jembatan. Itu di bawahnya ada rumah. Ada rumah itu? Banyak, rame. Itu? Iya. Dan pemerintah kota tidak melakukan upaya? Ya, saya tidak tahu. Oh, begitu ya. Baik, pemirsa yang budiman dan berbahagia, sebetulnya masih butuh panjang lagi diskusi ini, Bang. Tetapi karena waktu, terima kasih banyak Bang Watoni. Sama-sama. Atas ilmunya
atas semua narasinya. Mudah-mudahan ini semua akan ditonton semua oleh masyarakat Lampung dan akan menggunakan hak-haknya. Jangan hanya pada saat pemilu mereka jadikan objek, tetapi bagaimana mereka akan menjadi pemain yang sesungguhnya, menuntut hak-haknya, dan meminta hak mereka dipenuhi oleh para pemangku kepentingan ini. Sehingga banjir itu akan musnah dari bumi Lampung ini. Terima kasih pemirsa yang budiman. Saya Sumarso Coknom minta maaf kalau ada hal-hal yang kurang berkenan, dan lain kali kita sambung di acara Cakno Talk dengan narasumber yang berbeda. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.